Volongkom Aji Noren Terang arong along bi kanghu amonit atum aphan kenepdun long. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Volongkom Aji pu Kasomari Noren Terang arong along ihum Santro car registration number AS03Y7050 agari pen bi kanghu pon ajok Sarlongri Terang kachingnangdun. Chiti 27 arni rong arat atum kenepdun long. Labangso along ahut car arlo bi jonni do pusi rat ahin pen pachinidun. Kanghu atum bang kethom banghin kekat-et lapen Sarlongri Terang abang aphan ke rat atum nep poncheklo. Alangli ke Tarabasa asor pusi pangthekpon. Rat pen nangpachinidun ateng ke arnivang ta bi ingbover Kasomar ahavar ke. Sarlongri Terang pen kachethan ateng ke Thong Nokbe College along fresher meet kedunji aphan nangkebarlo lapen jirpo atum hang bor-i aret amat dunjui pusi chethan. Lapen ari sangho atum banghini aphan ta amen akur ta chinine pu. Sarlongri Terang aphan ke Bakalia raikom saikhi atum ahin pensi chepari dengponlo. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. এনেকুৱা খৰচ কৰি কিনে কিনি দিছে বাবা, এইটো পালিব গৈ পেলাই মই সদায় বান্ধি থাকে, এইটো কিয় চুৰ কৰিছে? বান্ধি থৈছে এইটো তো। কিয় চুৰ কৰিব লাগে? এই, আপুনি চুৰ কৰা মানুহ কাৰণে কি ক'ব? শাস্তি দিব লাগে, এইটো মাৰিব লাগিছিলে, কিয় লৈ যাব লাগে? ভৰি ভাঙিব লাগিছিলে। কেতিয়া হেৰাইছে? যোৱাকালি গাড়ীৰ লগতে উঠাই কিনে লৈ গৈছে, তিনিটা চুৰ গৈছে। কিমানটা হেৰাইছে? মোৰতো এটাহে আছিলে, এইটো বান্ধি বান্ধি থৈ এইটোকে লৈ গৈছে। ৰাজপুৰ, ৰজাপদা ৰাজপুৰ। আপোনাৰ নামটো কি আছে? ওচৰৰ ৰিংকু বৰবৰুৱা। এটাই আছিলে, ইমান ধুনীয়াকে মৰম কৰি থৈ এইটোকে কাটি লৈ গৈছে, চোৰকেইটা। Gari nangthek along, jan the bang thom. Amonit inut abang lang pi kam chui le. Mai ke ho behem pen sene thek along nangli tum. Amonit ke laso dak an Noren Terang arong an si laso gari bus chok lo ang ke ka. Chok lo ang ke. Kopi gari pen lo bang ke? Car gari. Car gari si bang. I pachat ono. I osomar avedet tum si lo. Lagi pen laso ke dak lahan be ke jon kan lo do ka. Jon be. Jon. Abidang. Agari kona pen nong bang ne? Gari ke osomar pen si bang. Abi hem komen sini. Abi dak kok kai lu. Jon bang ke osomar itu.